silabbaṭaṃ vā tiṭṭhayanti kiñci catūpayāseti vā dipamutto ca bhādiṭṭhāne abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvaṇṭu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā athabhūto tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuṭṭhāti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussati tigge khemamanase paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi idhaṃ nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussānaṃ pūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāmi suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu divarattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati vassakapāyeti moraparittaṃ. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāma sañci ca pāṇaṃ jīviko voropena tena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena hotu te sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ Avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hiya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hoti saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hoti saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātivedha paṭikkama. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkaro buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane āsuṃ āṭānāṭi kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesato patiṭṭhito suriyo pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Gotamakkassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā aṭṭhāsīti mahātherā jitavanto jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu vasanti. Ratanattayena purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ sesā pākārasaṇṭhitā. Jinapākārasaṃyuttā dhammapākāraṇaṃ devasūto messakacchena samassambuddhāni pañcaparittāni paṭicca sesā vinayantu anantaguṇasīlena jinapañjaram viharanti mahātthena bhāsituṃ mā sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālitoti. Jayapañjarapañjaragāthā niṭṭhitā. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāti. Parivaje rājagahe amanussāgine byagghe byagghenāsevite bhūte aggasamā maraṇā mutu sabbe dukkhamācaritvā care tasseva ānubhāvena hotu devo ānubhāvena hotu devo sukhī atthā suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī atthā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ hutayaṃ pahūnayaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittitaṃ rasaṃ ambhīraṃ lavaṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadviticatupañcasattadinnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ dadantu āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānaṃ Ānubhāvena hontu devo sukhī tathā jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ sampādeyyaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinā. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃvidhikā esā yadidaṃ puññasampadā. Tasmā dhīrā passanti paṇḍitā katapuññanti. Atthi uṇhāvijayo niṭṭhito atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā. Tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ āvajjitvā dhammabalaṃ charitvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamahāghasaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷase nisāre udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Devā tapati ādicco rattimāsandhimasannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Ārogyāparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. ญาติโยม ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้รับน้ำมนต์พุทธมนต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอกาสนี้ก็จะหื้อปอนเด้อ หื้อปอนเป็นมังคละเป็นมงคล ทั้งปอนกั๋นเตสน์ ปอนกั๋นสวด ทั้งหลายทั้งปวง หื้อแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้มีความสุขความเจริญ ห่างจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดอันใดขอให้สมดังความคิด ความมุ่งมาด ความปรารถนา Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhantu. Sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassantu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เลิศฟ้านภาลัย ก้องไปทั่วเขตสยาม น้ำสามผิวงดงาม ยามได้มาโยนหิน มเหสีแห่งเมืองฝาง นามผิวสวยทั่วถิ่น ร่ำลือทั่วท้องธานิน โสภินยิ่งกว่านางใด สามกาลเวลา สีผิวนางเปลี่ยนแปลไป ในทุกช่วงยาม เลิศล้ำอำไพ เพลินพิศไฉไลงดงาม หนึ่งในสยาม พระนางสามผิวยิ่งใหญ่ ช่วงเช้าเงางามผิวขาวนวลชวนทักษา พอถึงตอนสายมา ช่วงเที่ยงผิวนางเหลืองผ่อง ติดตราตรึงใจแม้นใครได้มอง งามเหมือนดั่งรูปทอง มองแล้วสุขอุรา ค่ำลงเปลี่ยนแปลง ผิวแดงระเรื่องามตา พาให้ชวนชม องค์พระเจ้าฝาง แม่นางสามผิวคู่สม ผู้คนนิยม สมบารมี ศรีล้านนา กษัตริย์กรุงอังวะ ได้แล้วอยากยลชม สุทโธธรรมราชาฤทัยตรม ระดมยกทัพชิงนาง แม่นางสามผิว และองค์พระเจ้าฝาง รันทดใจหมดทาง พลางรักเกียรติศักดิ์ศรี จึงพากันโดดน้ำปลีชีพชีวี แห่งนี้คือสุสาน บ่อน้ำสาวา จารึกมาตำนาน สืบลูกสืบหลาน ไปชั่วกาลนานเอ่ย กษัตริย์กรุงอังวะ ได้แล้วอยากยลชม สุทโธธรรมราชาฤทัยตรม ระดมยกทัพชิงนาง แม่นางสามผิว และองค์พระเจ้าฝาง รันทดใจหมดทาง พลางรักเกียรติศักดิ์ศรี จึงพากันโดดน้ำปลีชีพชีวี แห่งนี้คือสุสาน บ่อน้ำสาวา จารึกมาตำนาน สืบลูกสืบหลาน